Ang thaisin sak kok sama khna khna le mobile mane wrong number phai borok ta tor 11, 8 ni simi sulung thang borok. Borok jokhon 8, 9, 10 menu thapajak tong menu, menu. Rok lamo. Roi. Tongo. Menu thapajak tong naidi. Tei baki norok sana hwnkhe ano sadi ang nongni jo naimani joto naimani. Kono osubida tong. Twi bekreng bukur bai thwi thango. Chini besirbak chererok 50% ni sai kwbang chererok kaisa phano thwi kaham maya. Chini borok rok twi maya. Tamo dendai. Sasa norok dendai. Tamo. Ha? Yak phunuk paila. Yak. Tam raja sini mo. Tang rasa. Tara di muti jago. Do. Bini simi se yak rajak. Kaham khe radi. Nini mukha? Francis? Tamo Jamatia. Rupini borosan nini lo. Are, biyango. Tutu kha. Tutu kha. Tu kha. Maisa kha. Makhne bara khe radi do. Bo hai khe radi. Belai hambai joto media rokno. Tini Belwari Montfort Saint Anthony Homes o jaga hostel o ang visit khai phaikha. Oro joto cherai rok sok phai baiya kho. Sombar ni simi school reopen wng sanai taisa. Hwnkhe phai nai phaikha bongni hostel rokno visit khai phaikha. Kisa kisa je komi tongmano ang sai kwlangkha hostel super no, je hostel ni malik no light thepanani tei fan thepanani twi rokni bebosta tongo. Je nangmani ang bongno chubanai, o hostel no ang chubanai. Bwskango ani cherai rok bobisot wngnani bagwi. Karon ani o cherai rok dophani bobisot, bwskango borok dophano lead khainai. Chini desh no chubanai, desh no lead khainai, somaj seba khainai, desh ni seba khainai, borok se chini bobisot. Bwskango borok o satro rokno bobisoto chini joto thinango, joto kisu borok wngnai. Aboni bagwino chini cherai rokni je tongmung chamung kaham wngthung, uroni je problem naina phaimani kaham no bal khai cholio hostel o, bwskango bongni hostel teibo kaham wngmano hwnwi ang kha khaio. Ishwarni thani ang prarthana khaio, o cherai rok bwskango bobisoto teibo borok wngmano hwnwi, borok wngthung hwnwi ang prarthana khainai, teibo bwskango borok agugwi thangthung. Belai belai hambai.